Se ua alofa talofa e faatalofa atu i le sila maimoa a le atunuu i luga o le tatou Tuisamau Entertainment YouTube channel. Ia o le sooga foi o le tatou polokalame o le Tafesilafai i lona vaega 3. Lea ua tatou i ai foi i lenei taeao galiugalua i le alofa ma le agalelei o le tatou Tapaau Sili o le lagi, ia i lona aso gafua 20 lenei o le masina o Oketopa 2025. Faatalofa atu i le suafa pele o le tatou Alii Faaola Iesu Keriso, tulouna laia, ia o le afio o le tatou Tapaau Sili o le lagi, ia i lona nofoalii ma le mamalu i le au paia uma ma le au agelu uma, tulouna le taeao galiugalua. Faatulou foi ia i suli ma feoi o le talalelei o lo o nonomanu, ia ma tauasuina le ipuvai o le ola aua le Atua ma lona finagalo i fatafaitaulaga e fia. Ia sa faapea ona manavaina le upu a le Atua i le aso ananafi i fatafaitaulaga e fia, ia aua lava se faalumaga o lo tatou atunuu, ia i le tatou savaliga ma le folauga faaleagaga ina ia o tatou saofaga ai i le ola e faavavau. Ia, tulouna foi le paia maualuga o Samoa i ona sa ma ona faiga ma ona tulaga masani, ia mai lava i le Matasaua seia paia le Aliitai na tofa ai le tamaitai i le Alataua, tulouna, tulouna lava. Faapea foi ona tulou le paia maualuga faatafatolu upufai o Malo o le tatou atunuu i le afio o le Afioga i le Fofoga Fetalai, ia ma sui usufono mamalu uma o le Palemene, faapena foi le Ofisa o le Faamasino Sili aemaise o le Laulau a Fono Faamasino, ia ma loia foi o le tatou atunuu. E le gata foi i lena, ia o le itu o le tatou foi Malo i le Afioga i le Palemia ma lana Kapeneta mamalu, ia aua o latou faiva o lo o faapea ona faagasolo i lenei foi vaitau o le tausaga. O lea ua maumalie atu le faamanatuina o le Aso Sa Paepae o le fanau e pei ona molimauina foi i sao taua o tina ma tama o nai matua, ia aua lava ia le faamanatuina o le Aso Sa Paepae o le fanau po o le faatauaina lea ia o alo ma fanau a le atunuu. E le fou, o mea ua leva sa tauasa mai nei o tatou matua ia ma ni o outou tuaa, ia aua le faatauaina o le Aso Sa Paepae o le fanau. Viia lea o le tatou Tapaau Sili o le lagi, momoli mai lo outou soifua maua, maua foi sou nei ola, ia aua foi le faaopoopoga o le tatou polokalame o le Tafesilafai. Ae tatou te le i see i nai vaega taua o lenei foi aso ma le tatou faamoemoe, na ona faamanatu lava i le paia maualuga o le tatou atunuu. Na outou silasila i ai, e le o se peita se Vaega Faaupufai o lo o alu atu ai, ia e le o i ai foi se tulaga faapolokiki faaituau o se Vaega Faaupufai o faaigoa ai lenei polokalame. O le polokalame lava ia ua tapena e Seiuli Foto Nuuloa Tuisamau Victor Elisara, ia ma lana board ma le loia, ia aua lava le faaaogaina tatauina o nei vaega upega o tafailagi i sona itu lelei i ni polokalame faatalatalanoa, ia ma ni polokalame faagasolo i ni vaega o lo o i totonu o le lotoifale o le atunuu, ia aua le agai i le lumanai. Atonu e aoga mo oe, e aoga mo au, ia ae share atu le tatou live, o lou sao lena i le tatou polokalame. Ma le agaga faaaloalo, oomi ane sau share i le tatou live, a o lea o le a tatou see loa i le tulaga ua i ai foi ia lenei vaitau ma le tatou polokalame o le Tafesilafai. O le tulaga o le tatou polokalame i le aso, o le a tatou tilotilo lea i nisi o vaega taua ia mo nai fanau i aafiaga o fanau. O le isi vaega, ia ou te iloa lea sa molimauina e le atunuu ia le tatou taaloga a le Toa Samoa. E laitiiti lava la si vaega e pai ai i ina, o le atoaga ma le vaega o le a fiafia atoa le polokalame i le aso, o le talatalanoa lea i le tulaga ia o le faatinoina o faalavelave i totonu o le atunuu. Pei o faataitaiga, ia ua le masani lava tatou e faaaoga le upu lea o le faalavelave, ia e aofia ai ia valaau paia a le Atua i pelega a aiga, tulaga foi o le malaga a le maliu ma le oti, faapena foi faaipoipoga ma tulaga uma lava i mea tau faalavelave i totonu o le atunuu. O i ina lea o le a taumafai e faatalatalanoa i se taimi umi, ia mo itula faatulagaina o le tatou polokalame. Muamua atu la le tatou polokalame i lenei foi taimi o le taeao, ia ae oomi mai sau share, ia oomi ane sau share, share atu le tatou live, share i tatou aiga lelei, share i tatou uo lelei ma manatua, aua ne i galo, e leai se polokiki palapala e faia i le tatou polokalame, o polokalame mo Samoa uma. Fea lava le Vaega Faaupufai sa e lagolago i ai, ua uma, ua mou atu na atuvasa, ua uma le taimi o tatou uma lena vaega. Ioe, tatou lea ua see i luma o le tatou sa, lea ua tulai le faigamalo ua i ai, ia, lafo lea o latou faiva ia i latou, faatino o latou tiute fai, ia aumai tatou e fai le faiva o le taputapuai ma avatu le tuualalo, ia aua o latou faiva alofiaau o lo o feagai ai i le taitaiga o si o tatou atunuu. Ae e fia pai le tatou polokalame i lenei foi aso i le tulaga sa oo i ai ia tapenaga o le Aso Sa Paepae o le fanau. Ia, e le toe tau autalaina le Afioga Paia a le Atua. E i ai faitauga a le Afioga Paia a le Atua na tou te silafia. E faapea lona faitauina, o le fanau, o le tofi lea mai le Atua. O e ua fananau mai, o le taui lea mai ia te ia. Ia manino lelei lena foi faitau taua. Aua o le toatele o tatou, e pei e augata e faitau atoa le fuaiupu. Ioe. E pei na ona fai mai lava o le fanau o le tofi lea mai le Atua. That's it. Nei, e le i uma ona faitau atoa. Ioe. O le faitauga atoaga lena o nai laina na i totonu o le Afioga Paia a le Atua e taua tele mo le fanau ma le latou pitolaau faapea foi ma matua. O lea la e taua ai le faitau atoa o lena foi vaega. O le fanau o le tofi lea mai le Atua, o e ua fananau mai, o le taui lea mai ia te ia. E lua lava la vaega taua na e sau ai i ina, o le tofi ma le taui. O le tofi ma le taui. A tatou iliiliga la le tulaga o le tofi, ia, o i ina na tou te silafia, o i ina le tofa ma le faautaga. Ioe. O le tofi o se tulaga e mafai ona aumai e le Atua le valaauina o le tagata o i e aga agai ai lona olaga ma lona soifua auauna mo le agai i le lumanai. O faamanuiaga uma foi e tilotilo agai i le upu lea o le tofi. Aua e le nofonofo se tagata tofi fua. E ala ona tofi e le Atua le tagata, e i ai le valaauina a le Atua ia te oe ma au. So a lelei la le aputiputiga o nai alo ma fanau o le atunuu, ona aumai lea e le Atua le tofi lena, e taoto i le misitelio lilo, aua le agai i le lumanai, ona mafai lea ona see le folauga a lea foi tama ma lea teine talavou i le agai i le lumanai. Ma o le pine foi lena o taumafaiga a matua. See mai lea i le tulaga o le vaega o le vailaina lea i tua. O e ua fananau mai, o le taui lea mai ia te ia. Ua vaai la i upu ia e lua, o le tofi ma le taui, tofi, taui. O lona uiga, e magalua le vaega o lo o talanoa ai le vaega lea o le Afioga Paia a le Atua, ae taua lo tatou malamalama, aua e leai se aoga e tatou te talanoa ai, ae pe faapei lona faatulagaina, a o le a foi lona vaevaeina i le tatou lava ia gagana ma le tatou tu ma aga i fanua ma tu ma aga faa-Samoa moni. Ioe. Ua tatou malamalama uma o Samoa e i ai lana upu faapea, o tama a le tagata e fafaga i upu ma tala, o tama a le manu fafaga i fuga o laau. O lona uiga, e sootaga lelei foi ma Afioga Paia a le Atua, a o ao le tama e tusa ma ona ala, a oo ina matua, e le toe tea ese ai lava. Tatou tilotilo lea i lenei vaitau i le suiga ua i ai le tele o alo ma fanau o le atunuu. Ia, ua tele lava ina ou faaigoaina pepe a le matou foi aiga, fanau a fanau, ma e faaigoaina o mea o pepe tekonolosia, tulou le galuega mamana a le Atua. Ia, e ala ona tago faaigoa faapena, o le mea lea e i ai, o le tagi mai o le pepe, tuu i ai le tablet, o le tagi mai o le pepe, tuu i ai le telefoni. Tusa ua le mafai ona toe faaaoga e le tinā lana pepe i le suasusu mafanafana le natura o le Atua na ave i le tagata, e amata aoai mai ai i ina i le suasusu lena. O le a le aoaiga lea e fai i ai ma le sootaga lea e fai i ai? O le suasusu e fafaga ai o le natura o le Atua na ave i le tagata na ia faia ma le alii o ana galuega. O le sootaga vavalalata lena o matua ma fanau e tauala mai i le suasusu o le tinā. Ioe. O le mafanafana lena, a oo ina matua mai, e faigofie ona vavalalata le fesootaiga lena. Ae afai o lea ua tatou faaaogaina telefoni, ia, e leai lava ia le tatou polokalame i le tulaga ua i ai le saoasaoa tomai ma le tamaoaiga ua i ai tatou i lenei vaitau. Ia, ae e na ona ou faapai atu faapena, ia, i lena foi vaega taua o le tatou polokalame ma le maimoa mai e le atunuu. Ia, o le tasi lena vaega taua ua aapa ai le tatou polokalame i lenei aso, ia, ma le maimoaga o le tatou atunuu, ia, ina ia mafai ona faamanatu. Ioe. E pei lava o le tala foi lele a le atunuu, e tatalago lava le tama o Masefau i le vaa o le Tuifiti. Aua o lago ia e talanoa i le upu lena, o lago o le vaa, o le mea sa lago ai vaa o le Tuifiti e omai e fia, e momoo le Tuifiti i tamaitai o Sina. Lea la e sau atu ai le tuagane o Sina e tata lago o le vaa o o le ala atu ai le tama o Masefau e tata lago o le vaa o le Tuifiti e faamanatu i lona tuafafine o Sina e laveai mai, aua ne i alu le Tuifiti ne i te i ua toasa le Tagaloa, Tagaloaalagi. Ioe. Peitai e le i mafai lava ia le loto o le tamaitai o Sina, lea sa iu lava ina fano i lona soifua ma maliliu ai ma le Tuifiti ina ua toasa le Tagaloaalagi. Emo le uila pa le faitili sau le aloiafi e liupapa ai le vaa lena i gatai o le faletua Masaga la iloa e aosina o le atunuu. O le tulaga la i le tilotilo o le tatou polokalame, ia, tatou vaai laia i le vaega lea sa tulai mai a o lo mai le faamanatuina o le Aso Sa Paepae o le Fanau. Ia, i si alualu toto, tatou faaigoa ai o le alualu toto. Si alualu toto lea sa tapole e le tagata lea ua falepuipui. La ua taofia nei i lalo o le vaavaaiga a le Matagaluega o Leoleo. Lea sa tapole, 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 tapole. Ae uma ae togi i fafo. Ioe. Ia, e le oo tele se faamatalaga a le polokalame i le tulaga aua o lea ua matauina pei e foliga mai e foi lele faapea e le o se afafine moni pe se tama fai ia a le vaega lea. Ia, te le iloa po o se tama fai a laua uma po o se tama fai o le tamaloa po o le tulaga faapena. O le sootaga vavalalata o matua ma fanau, e i ai lona vaega taua e tatou te oto mai i Afioga Paia a le Atua i totonu o le Tusi Paia, faapena foi ma le otoina mai i vaega o le aganuu a Samoa. Ae o na mea uma, po o fea e talatala i ai le tatou tilotilo ma le tatou matau, e tatau lava ona tatou iloa e tasi lava le mea e auga i ai le faamoemoe, o le alofa. E tai pei lava o le folauga o le vaa. Ioe. Po o le a le tele o le vaa, po o le a le laitiiti o le vaa, o le a le sousou o le sami sa i ai le faigamalaga, e tasi lava le mea e taula i ai, e taula i fea? E taula i le uafu. E taula i le uafu. E faapena foi femalagaaiga a vaalele. O fea e felelei ai vaalele i le lalolagi atoa? O fea e taula i ai? E taula i le malae vaalele. Ioe. E faapena foi femalagaaiga a mo vaega o mea tau pasi. E i ai lava le faka pasi po o le bus stop, o i ina e taula ai le faigamalaga a le pasi. Ioe. Faapena la le tulaga o le savaliga ma le folauga o lo o tatou i ai. Fai ma faamanatu mo i tatou. E taula mea uma i le alofa. Ioe. O tatou foi, sa tatou feola mai i ni matua e sasa, saua, aoai, faatonu. Ae te iloa, e le i faia faapea tatou, e le i tatoa tatou i fafo i ni tagata i aso ia. Ioe. Po o le a le tele o le tala e fai mai, toeitiiti o le atu atoa i fafo, se i tulou mai mo mai le atu. Ae le taitai atoa. Ua na o se tala foi lele se i tau faafefe le ulavale o le tamaitiiti la i ai. Ae le faia. Ia peitai o lea ua oo lava i ai i lenei tausaga, a o tapena i ai lo tatou atunuu i le faamanatuina o le Aso Sa Paepae o le Fanau. So e taua tele la lou tilotilo, o a vaega ia e talanoa ai le aganuu, o a vaega ia e talanoa mai ai le Afioga Paia a le Atua. E sootaga i ai le tagata ma lona afafine, le tagata ma lona atalii. Afai sa i ai se vaega o le olaga sa le i mafai ona vavalalata le lua mafutaga ma lau fanau i le tuanai, ae toe maua se avanoa i le lumanai, fai faalelei le avanoa lena, toe paepae lelei, toe liuliu lelei le tofa ma le faautaga, ia aua le vaaiga o nai fanau. Tele le avanoa, ioe, tele auala a le Atua e mafai ai ona toe poupou le olaga o le tamaitiiti. E i ai aoaiga tetele, e i ai nai fautuaga ma tuualalo laiti e ave i le mafaufau, aua ne i mapu le talanoa, aua ne i mapu le fautua, aua ne i mapu le aoai, aua ne i fefe le aoai. Aua ua i ai foi nei, nei vaitau, le tulaga foi lele pei ua tau na fefefe matua e aoai fanau. Aemaise lava o le mea lea ua maua le malosi. Ioe. Maua le malosi, ia, tulou nei aiga i atunuu mamao e le aafia matagi i se faamatalaga. O atu aumau i atunuu mamao a o lea e nonofo i Samoa matua. Ia ua le toe galulue nai matua ua uma le taimi sa faigaluega ai, a ua tele mea loma le tala mai, ia, vaai, ae le lotu le matou lotu e leai ni mea fai atu ma te le toe lafo atu se tupe. A, ua toe faia ngā faalavelave le a ma le a ma le a, e pule matou leaga o matou lea faigaluega. Ae galo ai ia tatou lea ua maua le malosi. E leai ma se isi o tatou na fanau mai loa faigaluega loa. E leai ma se isi o tatou na fanau mai loa maua loa le tusi pasi. Leai ma se isi. Ioe. Leai ma se isi na fanau mai loa maua le tusi pasi. Leai. Leai ma se isi o tatou na maua mai loa oso le vaalele, alu i fafo, nofo ai, tele le tupe. Leai. Sa tatou amata uma mai lava i totonu o manava o nai o tatou tinā. Amata mai i ina le sootaga vavalalata seia tatou oo mai i le suasusu lea e talanoa i ai le polokalame. Ma ave faaaoga. Ua vaai, e le se taimi puupuu. E le o se taimi puupuu sa taumafai mai ai nai o tou tuaa ma ni o matou matua aua le faagasologa o lo outou soifua ma lou nei ola. O le taua la lena o le faamanatu o le tatou polokalame o le Tafesilafai e pei ona ou faaigoaina lenei polokalame i se tasi o auupega tau a le tamaitai o Nafanua. Aua o Nafanua, o le uluai tamaitai lea i tulaga o mea tau tagata tau malolosi. O le uluai tamaitai foi lea sa ona aoaoina papa o le atunuu ma tulaga mamalu e le toe oo i ai se faamatalaga a le auauna. Sa faaaoga ai la ana mea tau ia o le tafesilafai, ioe, faauliulito ma tulaga uma sa i ai ana tapenaga. Ae ua ou aumaia lana mea tau lea tasi o le tafesilafai e faaigoa ai le tatou polokalame. Ua ou le tau la i le taua sa pei na tau ai le tamaitai o Nafanua, ae ua ou tau i se taua o le aoao manogi. Aoao mai lea fugalaau ma lea fugalaau o ni vaega taua e avatu i le sila maimoa a le atunuu, pe aoga po o le a le tulaga o i ai. Ia, aumai so outou finagalo aua le agai i luma o le tatou polokalame, share le tatou live, aumai sau comment i lalo, sau comment manaia lava, ia aua lava le agai i luma o le tatou polokalame. O a foi ni vaega o lo o e nofonofo ma oe, a o lea ua faapai atu le tatou polokalame i le va lalata ma le sootaga o matua ma fanau ma le tulaga ua i ai lenei vaitau. Lea la ua tatou i ai nei i le aga atu mo le Kerisimasi, ia, e moni lava o lea ua vaevaeina ona aso faapitoa ma tulaga faapena, o le aso maliu ma le toetu, faasolo mai le aso Sa o Tina, faasolo mai le aso Sa o Tama, ia, taualuga laia e le fanau, nai alo ma fanau a le atunuu i le aso Sa o Tamaiti, ia, faapea ma le aso fanau o le tatou Alii Faaola Iesu Keriso. A o le aga atu foi la i le Kerisimasi, e taua tele foi le tatou tilotilo po o faapei mai le savaliga ma le folauga a nai a tatou fanau, aemaise lava le tulaga aoaoina ua i ai fanau i lenei vaitau. Tatou tilotilo, o a ni feau e tatou te fesoasoani ai i matua, o a foi ni feau e tatou te fesoasoani i le itupa o faiaoga latou i lo latou tiute fai, aua o faiaoga i totonu o le faleaoga, a o matua e faiaoga i maota ma laoa. E sootaga lelei lava la le olaga faafaiaoga ma le olaga faatagata matua. Ia, e i ai vaega o le Tulafono ia tatou tilotilo, tasi lena vaega e tatau foi ona teuteu i le lumanai. Le mea lea o le faasa ona fasi e le faiaoga le tamaitiiti aoga, faasa ona fasi e le matua le tamaitiiti ma mea faapena. E tatau ona tatou tilotilo, e i ai le taua o le aoaiga, e i ai le taua, aua e le faapea foi o le a fai atu e fasi, ia ona soona fasi ai lea. E i ai lava le ta foi lea, mai lou lima, ia, a pei o matou i aso la e tuu faapea le lima ae pigi le, a, ia e leai se mea o le a ova ai le fasi. E le faapea foi o le a avea le tulaga foi lele, a, ia ma mea o le a soona fai. Ae tatou tilotilo, o le a se isi vaega e tatou te see i ai, e le ono aumaia le avanoa lea mai le Tusi Paia ma le aganuu a Samoa e faatino ai se isi vaega fesoasoani mo tatou. O nai vaega lena. Ia, ua moumalie atu ai foi la le sootaga o tatou ma nai a tatou fanau. See mai lea i le vaega puupuu lenei. Ia, o le taaloga a nai alo ma fanau a le atunuu e le gata i le tatou fetu Samoa, le aua tamaitai i le lakapi liki a le atunuu, faapena foi ia i le aualii i le Toa o Samoa. E le tele le isi tala pei ona fai atu o le taaloga ia, e le tele isi tala o le tatou polokalame, ua na ona faapai lava e momoli le faamalo ma le faafetai, le gata i alo ma fanau a le atunuu, o nai tamalii foi ua i ai nisi o latou la e suafa matai, la sa tau sa latou tauina le tau o mafaufauga i luga o le malae lakapi i le taaloga ma le au malosi a Niu Sila, le Kiwi. Tele le matagofie o sa matauina i le polokalame ma le tulaga o le faagasologa o mafaufauga o le tama taaalo i le aso ananafi. E oo foi i galuega a le faiaoga latou, momoli le agaga o le faafetai. Faafetai foi ia Samoa i lana tapuaiga. A tatou matau nei, ia, leaga le atunuu e ese le proud, ese le, ua lele le tulaga o le loto Samoa nei o tatou tagata i le matamata atu ia te outou foi o lo o alaala ma papaaao i atunuu mamao. Faafetai tele. Matou le nonofo i Samoa ma vaavaai atu i le faatinoga o tou parade. Salute you guys. Ioe. Momoli atu le agaga faafetai tele. Malo le lotonuu. E le fou foi lena taumafaiga. Ia faafetai le lagolagosua. Faafetai foi le faamalosi le au a si o tatou atunuu. Ia faamalo atu ia Tuilagi, Lauaki ma i latou uma lava foi. Ia sa faapea ona i ai i totonu o le laulau, aemaise foi le faiaoga ma le tama taaalo, faapea foi nai alo tamaitai ma nai tuafafine le aua tamaitai. Matagofie taulaga sa tatou matauina. Tatou iloa uma lava e oo foi i nei mea o taaloga e faapolokiki. Ioe, e lafi foi i tua le polokiki a le laufali ia ma, ioe. Ia, ae momoli le agaga faafetai, tatou tatalo i le Atua mo le agai i le lumanai lea loma le tatou taaloga ma le mate maatoga, ia e le o nisi foi toga o nai o tatou uso ia i nei Pasefika. Ua leva foi ona talatalagafa i ai Samoa anamua, ia, i atunuu nei o Toga ma Fiti. Ioe. Ia, faauma ai nei nai se faamatalaga o le tatou taaloga. Ia, ae o le topic autu o le tatou polokalame i le aso, o le avatu lea o se faasoa. Ioe, aumai sau comment matagofie i lau silasila i le tatou polokalame. E aumai foi se mea o i ai lou finagalo. Ioe, ia pe aumai foi ni ou alofaaga o tago e tolaulau atu i le maimoa mai luga o le tatou live, ia ma share atu le tatou live. A o lea la o le a pai le tatou polokalame i lona vaega mulimuli ona taualuga ai lea i le aso. Tatou talanoa i faalavelave. Faalavelave a ia, ua masani ai tatou. O le a kou mea la e fai, o le a mea e pisi ai, o le a fai maku faalavelave. O le a le faalavelave? Maliu. O le a mea kou te pisi ai alii? Faalavelave. O le a le faalavelave? Fai poipoga o le atalii o si tama o Ae mea ko ke pise faalavelave, leaga faalavelave o le falefalega. Ae ko faalavelave faamanatuina o le 80 tausaga o le loomatua. O le pai o le polokalame i le vaega taua lea i lenei aso ma le maimoa mai a le atunuu. Taua tele. E taua tele lo tatou malamalama i le faatulagaina o le mea tau o le faalavelave. Aua o le toatele o tatou, tele le tupe. Ia, toatele tatou aiga e malaga mai fafo, lava le faasoa, e le tau selu atu. Faapena foi i inei i Samoa latou. Ioe, i le faatinoga o lo o i ai. Ia, faasoasoaina o faalavelave. O le faasoa o le polokalame o le tafesilafai i lenei foi taeao liugalua ma le maimoa mai o le atunuu. O le a taatia ia le tulaga o alagaupu, o le faugagana ma tulaga o le tapenaga o le lauga. E le o lena la e pai ai le tatou polokalame. E le o pai la i ina le tatou polokalame. Ua masani uma le toatele o tulatoa o faleupolu o tofiga ma faleupolu le loaloa ma ao sinasina o le atunuu i ona vaevaega ma le faatulagaga o le lauga o le maliu o le lauga o le faaipoipoga ma vaega uma. E le o na la e pai ai le tatou polokalame. Ae e fia pai le tatou polokalame i vaega e lua e faapea, o le a tatou ola e fai le maliu e fai ma faataitaiga o le tatou polokalame i le aso. Lua ni vaega taua e pai ai tatou i le maliu faalavelave. Fai ma faataitaiga mo faalavelave uma lava. Vaega muamua, o ai e faia le aso? Vaega muamua, o ai e faia le aso? Manino lelei. Vaega lona lua, o ai e tu i le aso? O ai e tu i le aso? Malamalama la tatou, e lua mea na, lua tagata e tatau ona i ai. Ioe. Aua e i ai le isi tagata e faapea e faalogo loa i le upu lea mai, o oe e faia le aso. Lea ua matou lagolago atu, o oe e faia le aso. Na faapea ai lava lea, o le tagata foi lea e tu i le aso. No, e eseese. E eseese mea na e lua. Ioe. E tai pei lava o le faataitaiga o le pisinisi, faleoloa. Faapea la o ana comment mai se isi uafa o se isi ua ou taua atu e fai ma faataitaiga. Faapea la o Aute, la ua atu le Aute lea tu mai i. Faapea la o Aute, o Aute o le owner. O Aute o le owner o le faleoloa. A o ai la le manager? La la manager ai ia. Ua tau maua mai le eseesega o mea. E mulimuliai o mai palalagi ma faatulagaga o vaega o galuega. Ae ua leva foi ona i ai le faatulagaga a Samoa, ae o le lē talanoa ma le faasoa e faamalamalama lea foi vaega taua. O le mea la lea ua avatu ina ia malamalama tatou, aemaise lava le tomai ma le talutalufou lea e sau nei, ia atonu foi e le o faaaogaina e nisi o tagata matutua. O le mea lena sa ou aoga mai ai au i tagata matutua sa ou tautua mai ai a o ou taulealea i aso ia. E ese le mea tau o le tagata e faia le aso, ese le tagata e tu i le aso. So, o mea la ia e lua, mea ia e lua, tagata e tu i le aso ma le tagata e faia le aso. O le a le uiga o le tagata e faia le aso? O saoga uma ia e sao ai tupe, ia toga, bla bla bla, o a uma, o mea uma na e aumai sao i le tagata lea e tau o le tagata e faia le aso. Tau maua mai. Ioe. Ua tau maua mai le taua o le tagata lea e faia le aso, lea e tau o le tagata e faia le aso. Manatua e lua mea, ia manatua lelei mai. Tagata e faia le aso, tagata e tu i le aso. E eseese tagata ia e lua. E le mafai ona tauave e le tagata lea galuega e lua i se taimi e tasi, e pei o le upu foi lea, e le mafai ona tautuaina ni atua se lua i se taimi se tasi. A faamatala i sona faamatalaga faigofie, e le mafai ona ou alu atu nei ou lotu i le falesa lea, ou toe lotu i le falesa lea. E mafai? Leai, e le mafai. E le mafai. Aisea? Seiloga ta te alu ese mai ma le falesa lea, ta te alu i le isi falesa, faatoa ta oo i le falesa lea. Ae le mafai ona ta alu atu toso mai falesa ia e lua faapipii ae ta lotu ai i le taimi e tasi. Tau maua mai le eseesega o mea. Tagata e faia le aso ma le tagata e tu i le aso. Lua lena e taua. So po o a lava la tagata lea e faia le aso, ioe, pe mativa pe milionea, pe i ai se faailoga pe leai se faailoga, ae afai o ia lea lea ua tusilima i ai le fanau po o le aiga potopoto, o ia e faia le aso. O a uma tapenaga o lo o malaga mai ai aiga e fesoasoani i le maliu, a saoga ia e fai o saoga tupe, o saoga ietoga, palapala malo, whatever, e sau uma i i e vaai e le tagata lea. Lea e tau e tatou, o ai le nofo i le api? Aua pei o le upu lena, o le upu fou le upu lena, e le se upu ua leva. O upu ia e leva sao lava Samoa ua leva, O le tagata e faia le aso ma le tagata e tu i le aso. Ae leai se api sa ia Samoa anamua. O le api na omai ma Siamani, Peretania, o atu i luga mai ma le api ma le peni. Yeah. So lea la e faaigoa e tagata mai, o ia nofo le api alii o le tou maliu alii. E tagata tonu la lea le tau o le tagata e faia le aso. Ioe. So o a uma la tonu ma tapenaga a le tagata lea, o ia e lelei ai le aso, o ia foi e leaga ai le aso. Aisea? A lelei le fesootaiga a le tagata lea e faia le aso ma le tagata lea e tu i le aso, best. A leaga le fesootaiga a le tagata lea e faia le aso ma le tagata lea e tu i le aso, faaletonu. Tele le faaletonu. So o le taua la lena o le pai o le polokalame i le aso lenei. Aua e po o le a le lelei o lau lauga, tele alagaupu e te iloa o muagagana e te silafia, tele au tupe e te sau ma oe e fai le faalavelave, ae a e le malamalama i le sootaga o le lua lea, e maumau le taimi. Pe fai mai lava ua lelei lava lou leo i le mea tau lauga, ae ou te le i a ma le a ma le a ma le a ma le a, e ao ona ou faatulou leaga e paia le taeao ma le aso. Ae a e le iloa le sootaga o le lua lea, e maumau uma na mau upu. Ioe, e maumau uma na mau upu. So tatou la ia aiga Samoa, e taua lo tatou malamalama, lea ua avatu le polokalame o le tafesilafai. Aua o le mea lea ua mili ai le toatele i lenei vaitau ma le tulaga o le aganuu a tatou. Ua mili i le mea foi lele, ke fia alu e lau tama lea manaia ia upu o le tagata e masani, o le lelei o le tagata i le aganuu. Ou faalogo i le tusi na lo si ou uncle na e a ma a manaia o le tusi. Lea ua ou fai atu sao ma le alofa. Polokalame a le tafesilafai ma le maimoa mai e le atunuu. O le a le tele o au alagaupu, tele au muagagana, paoa lou leo, mea uma, ae a e le malamalama i le faaaogaina o le lua lea, tagata e faia le aso ma le tagata e tu i le aso, tigaina lou aiga i le faalavelave. Tigaina lou aiga i le faiga o le faalavelave. Aua o le fatu atoa o tagata mai fafo ma tagata i inei i Samoa, o lea e aoao mai saogatupe ma mea uma e fai i le faalavelave, o lea e uu uma i le tagata lea, lea e tau o le tagata e faia le aso. Ua tau maua mai. So o le sootaga la o le tagata e faia le aso ma le tagata e tu i le aso, tagata la lea lea e tautala. Yes. Tagata tonu lava lea lea e tu i le tootoo lea lea na fai mai o le tagata e tu i le aso. Ua tau maua mai, o e le faatoa tau mai lau maimoa, a maea le tatou live ua e misia mai le amataga, tatalo atu ma le agaga faaaloalo e mafai ona uma le tatou live ae toe matamata atoa ai. Ae share atu le tatou live, ia ma oomi mai sau comment o a ni vaega o lo o i totonu o le tatou atunuu o i ai se finagalo na aumai lea, au faagasolo ai le tatou polokalame i le aso. So o le tele lena o mafuaaga e ala ai ona tigaina tatou Samoa i le faatinoga o tatou faalavelave. E oo lava foi i mea fai a le Ekalesia. Ioe. Le maua mai loa lea ituaiga tomumu foi lea tatou mai sona. Nei aganuu se ua pologa ai. Nei lotu ua pologa ai. E mafai ona ou faapea atu Samoa, tulou lau maimoa mai, e le o le aganuu e le o le lotu e mafua ai, o tatou. Tatou e mafua ai. Ioe. E le mafua i se, e le i fai mai le aganuu e 10 pusa moa, 50 pusa apa, 40 pusa pisupo, 5 povi lapopoa, leai. E pau lava le mea la e talanoa mai le aganuu, ia, o le a le tulaga i ai? E tatau ona fai se faatamalii a le faifeau. Ioe, e tatau ona i ai se tofa a ai, ioe, e tatau ona fai se lafo a ai. Ioe. Se pau na o vaega la e vaevae mai le aganuu. A o le taugofie ma le taugata o le faatinoga o le aganuu a Samoa, o tatou e faia le tonu. Ioe, tatou fai. E autu uma la i le tagata lea e tau o tagata e faia le aso. Tagata lea e tu i le aso, pau lava le mea a ia lea e fai, faaalu lana ia upu ma lana tala i le tulaga i lana tofa, i lana fue ma lona tootoo e faatautaia ai le aso ma le faamoemoe e tusa ai ma lona tofiga o ia e tu i le aso. Ioe. Maua mai la le mea na e lua i se isi. Ia, afai e te le i silafia muamua lena mea, o le aoga lena o le tafesilafai ma le tatou polokalame ua avatu. Ioe. O le aoga lena. E tatou te le tau talanoaina ma faaaoga le upu lea o le api po o ai e nofo i le api. Le, o le igoa sao lava o le tagata lea e tau e tatou o ai e nofo i le api, le tagata lea lea e fai mai, e faia le aso. O ai e faia le aso? E faia Aute. Faataitaiga o Aute. Ah, le Aute Samoa. Ah. O Aute e faia le aso. O ai e tu i le aso? Material mai. Faataitaiga. Ioe. E faia Aute le aso, ae tu material mai i le aso. Pe a faataitaiga o le maliu lea tatou te talanoa i ai. So po o le a la le magagaia o upu ma tala A material mai lea e tu i le aso. Ae a oti le faasoa a aute lea e faia le aso, a o tau maua mai. Ia oti foi. A le gau aano ai le aiga, e gau aano uma lava ma tagata o lo o fai mai. Ioe. Tau maua mai la le taua tele o le tagata e faia le aso ma le tagata e tu i le aso ma le eseesega o le toalua lea. Eseese. E eseese o la tiute fai. O le tiute fai o le tagata e faia le aso, o ia e aumai uma pe fia ni falekama, o tulaga i gafa e fia e omai, o i e taula uma i ai. Tagata le faia le aso. Tagata faia le aso. O le manogi ma le sasala o le lauga a le tagata le faia le aso, faamoemoe i le tagata. O le manogi ma le sasala o le lauga a le tagata le tu i le aso, faamoemoe i le tagata e faia le aso. Ioe. O le faauigaga ma le faamatalaga faigofie lena, ina ia malamalama i ai le talutalufou lea e i ai, le faatoa tau faataitai i le faiga o faalavelave. Ia, e faalavelave sau, fai si leva, fai si leva ona ua aoga mai foi i nei mea. Ke le i aoga i se, ke le i faasikolasipi i se aganuu. E le i avea sau faa-Iunivesite o nei mea o aganuu. Ae o lau sikolasipi na sue mai i le tautua. O i ina na ou aoga mai ai i le faiga o mea ia o faalavelave. Ioe. Na o le pau lava le mea sa ke suesue mai. Ia o mea foi la na talanoa ai na toeaiina i la aso. Aua e te gaugau ia tele ni alagaupu e te iloa. Tusa pe tasi lau lauga e fai maliu e 100, e le faasaā. E se aoga e tele ai au alagaupu. Ioe, mau a toeaiina. E se aoga e tele ai au alagaupu ma tele ai au muagagana. A la e tigaina le aiga iā oe. E se aoga. Ae pe fai mai e tasi lava lau lauga lea e tausi ai lou aiga i le tausaga atoa. Ua lava lena lauga. Aua e te popole fua faapea, se i tapena atu le isi au lauga fou lea. Se i tapena atu le isi au lauga fou lea. Tapena atu le isi au lauga fou lea. Ae oo mai le mea taua ma le mea autu i ai le faamoemoe, ae gauaano ai loa i ina tatou. So o le taua la lena, ina ia malamalama tatou i le eseesega o le tagata e faia le aso ma le tagata e tu i le aso. Tagata la ia e toalua, faalogo uma i ai tatou. Pau le mea tatou e fai lea i tua ma toalua lea, taputapuai. Ioe. Taputapuai i tulaga o faiva o le toalua lea. Aua e uma le faamoemoe le faalavelave, ae tatou toe fesilafai foi lea ma toe faafesagai. Toe talatalanoa, ma vaai atu, vaai mai. Silasila mai, vaavaai atu. Ioe. O le taua lena o le toalua lea. O oe la lea e te maimoa mai, o na e te naunau e saili le tulaga o alagaupu ma muagagana e faufau ai sau lauga ae te le iloa mea ia, ia lea ua avatu le polokalame o le tafesilafai. E taua lou sailiili muamua i mea ia. Ioe, taua tele. Se pe tasi lava sau upu e sue i lenei tausaga ua lava lena. Aua e te gaugau tele soona sailiili i le tulaga o le tele o le mau alagaupu. Aua leaga ua sau ai ma isi mea ua mea pepelo. Se i tulou le maimoa mai a le atunuu. Ioe. Ua amata ai ona taumafai e toe remix mai le tulaga o isi upu ua leva a le atunuu, a ua le faaaogaina le faatulagaga sao e tatau ona i ai. O le mea la lea e taua tele ai le faamanatu o le tatou polokalame, o le tafesilafai ma le maimoa mai e le atunuu. Ia, faataua lena vaega. Po o le maliu, po o le faaipoipoga, po o le a lava, e taua tagata ia e toalua, le lua lea. Taua tele le tagata e faia le aso ma le tagata e tu i le aso. Faamalo atu ia Palasi mo le talo. Ioe, taua tele. Ia ua aka le iloaga atu se comment ua le toatele le maimoa mai. Ia aka le a le se comment ka ke le iloa tou suafa. Ioe, e share atu le tatou live. Le vaega taua la lena o le polokalame o le Tafesilafai i le aso mo le agai i le lumanai i au tapenaga ma aua o lea foi ua tatou aga atu i le Kerisimasi, faaiuga o lenei tausaga. E le talanoa se isi o tatou ma se faalavelave tau maliu, se tinā po o se tamā matua. E le talanoa tatou ma le tulaga i ni faiga saofai pe fai se saofai, po o le a lava ni vaega po o ni reunion. Ae lelei le oo atu i ai, a la ua e malamalama. E faamalo atu ia Tracy Willie. E lelei la le oo atu i ai, ua e malamalama i le lua lea sa talanoa ai le polokalame o le Tafesilafai i lenei aso. O le tagata e tu i le aso ma le tagata e faia le aso. Tagata e faia le aso ma le tagata e tu i le aso. Lua lena e taua tele. So e galulue faatasi foi la le toalua lea. Ia pei la faataitaiga o le tagata lea e tu i le aso. Faamalo atu ia Siulagi Solomona, lea la e tu le tagata lea e tu i le aso, ia o au la pei la o au lea e faia le aso. Sa la le alu le lauga a le tagata lea e tu i le aso. Ia, lau susuga i le faafeagaiga ma le paia o le Ekalesia, ia ua ua uma le faaaloaloga, ua uma ona ta'i le sua ma vaega uma. O le tau faaoso, ia e oso atu loa ma ita lea tuualalo atu loa ita tonu lava la lea e fai i le aso. 20 pusa moa. 20 pusa moa. 10 pusa pisupo. 10 pusa pisupo. Ma le magu papalagi. Ma le magu papalagi. Ioe. So o le sootaga la lena o tagata ia e toalua, o le tagata e faia le aso ma le tagata e tu i le aso. Aua o lea e feaveai e tagata upu na e lua, le eseesega. Ae pe tasi foi pe lua le tagata e tauveina. Eseese. Eseese. So o le taua la lena o le faamanatu o le polokalame o le tafesilafai ma le maimoa mai e le atunuu. Po o le a le masau i fea o le o lau folafola ava, le a le masau i fea o lau tufa ava, o le a le masau i fea o lau sufi ava, o le a le masau i fea o lau lauga, o le a le masau i fea o au alagaupu, mea uma. Ae a tupu le faalavelave i lou aiga, ae te le iloa faavasega le lua lea, o le tagata e faia le aso ma le tagata e tu i le aso, talofa e, e tigaina, tigaina si ou aiga. Ioe, tigaina si ou aiga. Ia aua a tatou o nei la i totonu o aiga, a, ia, e tele lava o tagata e, e le, ua le, tau le faaaogaina e tagata le upu lea, le tagata e fai le aso. Ua faaaoga le upu lea tu le aso ma le tagata e nofo i le api. Ua e faalogo i le upu lea ua faaaoga? Fai mai, o ai e tu le aso alii? Io, a o ai e faia le api? Ua e faalogo i le upu lea ua faaaoga? Aveese la le upu lena faia le api. O ai e nofo i le api? Aveese. Ae toe tuu ai le upu a Samoa ia le upu sao a Samoa, o ai e faia le aso. Aveese la lena upu api, leaga e le se api a Samoa, o api a palalagi. Ave, a toe fai la tou faalavelave, tuualalo lena tafesilafai ma le maimoa mai le atunuu. Leaga e faapea, ia, lea ua uma ona aumai le tofa ma le faautaga o le tatou aiga. Ia, ae lafo atu i le fanau, o le a so latou finagalo, pe a pea la le fanau a le tagata lea e maliu. Lafo atu i le fanau a si tina ia po o le fanau a si tama. Ia, po o le a le tulaga o i ai so latou finagalo, ia po o ai e tu i le aso, ia a o ai foi e faia le aso. Ioe. Ae aveese lena mea mai, po o ai e tu i le aso a o ai e nofo i le api. Aveese lena api. Aveese lena api, e le o se api a Samoa. Ae toe avatu le upu lena e toe fai ai le mea lena, tagata e faia le aso. Aua foi la o le tagata lea e faia le aso, o lea e pisi le tagata lea e tu i le aso e fai le lauga ma fesagai ma Paolo ia e fai mai. A o le tagata lea e fai le aso, mai, ke oso nisi i le faleoloa e aumai nisi pusa apa nai le lava. Kau mo mai. Sau oe le ke alu e tala faataape mai le tupe lea tai $50. Tagata lea e fai le aso. Tau mo mai le mafuaaga la na e liga le mafai na tasi tagata e tauavea tiute ia e lua. Ah. Leaga e eseese o la faiva e fai. Ioe. O le faiva o le tagata e tu i le aso, faasaga i tagata fai mai. Paolo la e fai mai. A o le tagata e fai i le aso, faasaga ia faavasega tupe ma vaai po o a ni mea, po o lava le meaai. Ioe. Sau le tagata lea i Kulumakuka musumusu mai le tagata lea e fai le aso mai. Lala uma le famoa lea e fai le scramble egg. Oka, ua leai ni lialia e fai le sapasui. Ok, ia, patata, fai tau tupe. Ia, lisiki, vai lisiki aumai. A le alu lava le lauga a le tagata lea e tu i le aso. Ua tau malamalama mai la Samoa i le eseesega. Ioe. Le eseesega lena o le tagata e faia le aso ma le tagata e tu i le aso. Ia, o le sao lena o le tatou tafesilafai i lena foi vaega taua o le atunuu. Share atu le tatou live ma le maimoa mai. Ia, aua foi le tatou polokalame i le aso. Faaaloaloga a le tatou kina o lo o mafai ona avatu le tatou polokalame lenei o le tafesilafai i luga o le tatou Tuisamau Entertainment YouTube channel. Maimoa ai le atunuu. Polokalame faagasolo mo le lumanai o le a tatou talatalanoa ai. O le a faatea atu le tasi nei e na ona faaata atu le tulaga o le a i ai tatou polokalame. O le a tatou tilotilo i le mafuaaga e ala ai ona taofi ia suafa matai. O le a avatu se faasoa a le tafesilafai i le mafuaaga e ala ai ona taofi le tele o suafa ia e masani ona fai. Tele na tigaina ai tatou aiga malaga mai fafo, ae uma aega ae taofi le saofai, taofi le nofo. E oo la i ai le tatou polokalame o le tafesilafai, ia, i le aga atu i le lumanai. Ae talu ai ona o lea ou te pisi i lenei vaiaso, i le tulaga foi o faalavelave faaleaiga ma le aga atu i le la vaiaso. Ia, o lea e tau tilotilo le tatou polokalame ia mo ni nai aso se lua i le vaiaso e faatino ai le polokalame lenei o le tafesilafai. A o le tatalo a le tatou polokalame, alofagia, e leai se faapolokiki e faia i le polokalame lenei. E leai ni faiga faaituau faavaega faaupufai e faia i le polokalame lenei. Polokalame lenei, o le polokalame a Seiuli Foto Nuuloa Tuisamau Victor Elisara, faaigoaina o le tafesilafai. E leai, leai, leai se faaituau po o se faiga faavaega faaupufai po o tulaga faapolokiki e faia ai. O le agaga maualalo lena e faamanatu pea i le maimoa a le atunuu. Ia, ae aumai sau comment, aumai sau comment manaia, o a ni vaega e tuualalo ai foi le tatou polokalame mo le agai i le lumanai, faaopoopo i ai i tapenaga a le tatou polokalame. Ia, o le tatou fesilafai lea i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ae o le tulaga lena ua i ai lona vaevaega ma ona otootoga, ia, o le tatou polokalame o le Ta Fesilafai i le aso. Ia, mo i latou foi e fiafia i luga o le platform lea o le TikTok, ia, o luga o le TikTok, ia, o lo o i ai si au polokalame lea e faaalu ai o le Broken English, ia, ma le fika, se polokalame malie, tama la na e faatuoli le faiga. Ioe, faatuoli le faiga. Ia, ae fai faaaloalo lava, e le faatagaina ai foi se faapolokiki, e le faatagaina ai foi se tulaga le mafaufau. E alu lava foi i le fiafia ma le talie faaaloalo. Ia, e le pei la le tatou polokalame lea, ia e le faataaloa le faiga o le polokalame lenei e fa as a funny program. Tama la na la e lafo i o le TikTok e fai le polokalame na i aso uma lava. Ae o luga lava ia o le tatou Tuisamau YouTube, e avatu ai le polokalame lenei o le Ta Fesilafai i le maimoaga a le atunuu. Ia, aua foi faagasologa o le aga i le lumanai. O le a foi se sao o lenei polokalame, ia mo tatou o tagata Samoa, aua e i ai lava le isi tagata, a lava e sau, e sau alu pogisa i le tele o mea ia faalenefu, ma fiafia ai lava le vaega lea, aua o lea e te sau e mamafa lau ato lea e te sau ma oe. Ioe, ia ma lou le iloaga o lea e toe kili e tatou tatou. Ioe. Pei o itu na ua tilotilo ai le tatou polokalame, e ua ala ai ona pai le tatou polokalame i le aso, i le eseesega o le tagata e faia le aso ma le tagata e tu i le aso. Malamalama mai le tulaga o lo o i ai le maimoaga a le atunuu ma i latou o latou te le o silafiaina le tulaga o le eseesega o upu na e lua ma tofiga na e lua i so o se faalavelave o le tagata e tu i le aso ma le tagata e faia le aso. Ua taualuga atu ai ma le tatou polokalame o le Ta Fesilafai i le aso. Ia, o le a foi sisila maimoa le atunuu, ia, aua foi le taumafaiga o lenei polokalame. Tatalo i le mana o le Agaga Paia e fesoasoani mai, agalelei mai mo le aga i le lumanai, aua nai tapenaga laiti. Ia, pei lava o le tulaga masani foi lea, e leai lava se pepe e gau mai loa alu i le atoa. Ioe. E amata mai lava le pepe, amata mai totonu o le manava o le tina, soo ai faasusu le tina, fafaga le tina, amata ona tolotolo, amata ona tu i luga, amata ona tasi le savali, 2, 3, 4, 5 laalaa, te i ua tamoe. Faapena foi la le tatou polokalame. Aua tatou te popole i le tulaga o lo o i ai le tau amataga o le tatou polokalame, o lea ua tolu lenei vaiaso talu ona tau amata le polokalame lenei o le Ta Fesilafai, o lo o faaaoga pea le telefoni. Agalelei mai le Atua i le lumanai, maua ni nai vaega o mea faigaluega e faaauau ai sau tautua mo Samoa e tauala i luga o le Tuisamau Entertainment ma le tatou polokalame o le Ta Fesilafai. Ia, aua lona itu lelei e faaaoga ai nei vaega o upega o tafailagi. Momoli atu le agaga faafetai tele ia te outou o lo o maimoa mai, ua le maua atu outou suafa. Fea lava se tafa o lenei lalolagi o lo o aumau ai, Amerika Samoa, Niu Sila, Amerika, Ausetalia, agalelei le Atua i fuafuaga ma lavasiga o galuega o lo o aumau ai outou i nā atunuu, ia, aua le faiva tautua mai i le aitaumalele mai foi o lo outou faiva tautua i nā atunuu, ia, aua Samoa o lo o tapuai atu i nei totonu o le lotoifale o si o tatou atunuu. Sau foi se taimi o le lumanai, tala le avanoa i nai kamupani ma pisinisi, i latou e fia lagolagosua i le tatou polokalame i le lumanai, e le gata i Samoa nei a o atunuu mamao, maua le avanoa e mafai ai ona e fesootai mai au. Ia pe a faapea o lena e te fia sponsor ina le polokalame i le lumanai. Ia mo le taimi lenei, o le lagolagosua le tatou polokalame mo le agai i le lumanai e le tatou vaega le Kino. O le Kino o latou ia latou te vaaiga ia vaega o mea tau YouTube i luga o upega tafailagi. Ia pe a faapea o la e i ai sau YouTube a oe se tagata pese, po o le a lava le tulaga o nei fesootaiga vavave, e mafai foi ona fesootai mai au, ia aua le tulaga o lena foi auaunaga ia a le tatou Kino. O le tatou sponsor lena e sa faavaeina le amataga o lenei polokalame, ia ae le taofia ai nisi sponsor e fia lagolagosua mo le agai i le lumanai o le tatou polokalame lenei. Tala le faitotoa, ia tuu mai foi lo outou tauau, aumai foi se finagalo o le atunuu, tauala i se komeni manaia, komeni lelei, ia e poupou ai lenei polokalame o le Ta Fesilafai. Agalelei le Atua i tiute fai o le tatou Malo, i le afio o Lana Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo ma le Masiofo, aemaise foi le saofaiga mamalu a Sui o le Fono a Sui Tofia ma o latou faletua, le siiga gasegase a le Afioga i le Alii Palemia, aemaise Sui Palemia o lo o tauaveina tiute fai i lenei vaitau ma le Kapeneta, faapena foi le Atua e agaia le Malo ma sui mamalu uma o le Palemene. Ia, Samoa e, lau tapuaiga ma lau maimoa mai, tofa malie, finagalo malie, asuasu atu vai malu i puega pe afai o le a se gagana ua le tautamalii, ia, e matua atu lava i ina le tafesilafai ma lau maimoa faafofoga. Tama faasau o le talalelei o lo o faapea ona latou tausuina i le ipuvai o le ola, aua lava le tovine o le faaolataga ina ia fai le finagalo o le Atua ae aua o tatou loto. Toto manu aua Samoa ma ona tagata. Faamagalo mai la outou auauna. Agalelei le Atua i lenei vaiaso. Alualu foi tulaga o soaga o le vaatele i lenei vaiaso ua maua sina laolao, o le a taumafai e toe tatao atu le polokalame i lenei vaiaso e faalua ai, ona sosoo sao lava lea i le vaega lea sa ou faailo atu ananei. E sosoo sao lava i le vaega lea sa faailo atu ananei, po o le a le mafuaaga e ala ai ona taofia le tele o suafa a ua uma ona fai le saofai. Taualuga na o le tatou polokalame o le Tafesifai i lenei foi aso Gafua i le alofa ma le agalelei o le tatou Tapaau Sili o le lagi. Alofa tele atu mai ia Seiuli, Fotu Anuuloa, Tuisamau, Victor Elisara, Mr. Majiro, yes, the General, Captain Brotherman. Love you, Samoa. God bless. Taufa soifua. Soifua ia.